ai ai me fo. Hallelujah vi ia le tua tato e se la langi whaingata. Eu fui lá o que o siano tau fa whaingata, fui lá o que o siano. Tato mata telo farsa o te tele le intangata. Tele farsa o sau olo ma vali mangai o le intangata o. E fa fetai le tua tai le tua e lo fia na ai. Hallelujah mo lo fa ma lo si na ai. Hallelujah fa fetai fo le tua nei fale le wati na ai tato ma fa tato nganga mo ma lo le tua. Amen. Ya ele o le fale. Amen. Ya o tato. Ole ano fale foi mai la makua, mai la foi upole tno. Ya vi ia li. Hallelujah ole tai aon tato pen tato wanga isa o ile soifua manu malo mai lo tato li Yesu Kristo. Ia las foreile ele asumaniu ia na fa manatu ai. E uia ele o manino mal tu spa ia le o ti tailo tu spa ia se aso sao. Ai ole me monia ia na mariu Yesu. Na mariu Yesu e ele manolo na mariu ma me malava. Hallelujah. Ia o foi lo no tu. As foreile la sa tato ma fa e te leo ngaluanga fa ia le li. Ona nei le aso nei. Ia lo tato wa a tato ma fa te mina mariu Yesu. Ko e fa ngo le so. Fa no ko e pala ai le au yutai. Tangata Roma. Ko i fa ngo ko fefe. Wo uma fa poto e lisi me nga pe foringa la lafi. Ia wole wa moula ngona. Ai sia. Wa lu esele na fa mo ia. Wa maliu le sa pe sa malo ai foi le mapiko i luma nga maliu o Yesu fa mai lo le se o kamanga o ula ko foi le sam. Fien tanga tau ini la tu tinonga fa penga. Hallelujah. Ia. Ai fa ftaile atua i le toi soi fu manu malo mai lo tanto li Yesu Kristo. Le fefine o na ole e lava mana ongo me tau ngase pe ua tene fa nga ina i le fefe o sa nei vai tau. Ia fa pitore upo le atua mostanga tamai. E foi te la mai e fa fonga mai tanto. Ia ma se foi longa o penga te fai langi. Ia ala i le upo le atua fa tau le fa mano longa. Ia ono nei la langi wa ia mai. O le lalo langi mamai. O le lalo langi o kumu i mai. Hallelujah. Ia tu fesili foi no istangata. Por me ele alofa le tu tatou fa pene ia a fi waka ngaka ko anga au ai mamai ia. An me kaua ko anga au ma vivi e kaunga au ngai ko mai. Ia mali ia o lalo langi o tatou ia lalo langi o kumu i mai. Hallelujah. Pe al mele o sawa tula fono so fu malaloina fo le fa sale ulo no fo fa tele aisa la nga mai ai males so se mai ala sa fa no ko fo mai ia o mai le pisi mai pis ia o pisi fa mai o la langi le nei o le ia fa mai le la langi nei le suka le la langi toto ma walunga le la langi nei le kensa e le ngi me fa penga o le langi me le manga miro fa malo si mai malo ono sa ele koi kensa si le langi la longe ia kenstai o ia kensai. So la tu si le se lima sumartolu. Ai fi aka kakala mala waka. La ngole tu malie. Hallelujah. Se lima sumartolu nga isa o la tato fa malo si le fefinei. Ya nga o lui nei. A o e mai pe yese te me mai se solo ainga pe mai so watari pe mai so wafafine. Ia e tu ile upule fa fanga ita to le tu ya so umma. Ina ia awone e fefe, awone e popole, awone e fememe hai. A ia tolo loto te mata ile tala le tu le tono tu e fa ta tau i mai. Hallelujah. Awa o memoni, o le telo tangata lo o wina. Hallelujah. O le fina ngalo le atua o le mai. Wa ana fina ngalo le atua ele mai tanga ele tauna istanga te hoti. Ya le levo tatu o tu spai o tala ia na la profesa ma tala ia na la susue. Ia ai o le ase tala ale atua ala la na up. Isaia lima suma tolu ia o le tala le Isaia. Le la faita unato ia ngala u api fole le tuse la lo mau ia la ta watu nga ia tu lo fale ia matua i fatinga ina le faitaunga.
Isa ini masuma tol foi pori mano fa pe mai. A ua manua o ia ona o tātou sori tulafono. Ua momomo o ia ona o tātou wa miolang. Le o inga e file muai tātou sai ona lunga lea. O na faa lava foi ua mamai ai tātou. Oi ua malolo ai tātou. Amen. O le au tūla leo te fia faa soto ai le lunga o tātou screen. Hallelujah. And I faa puina faa pena faa pertane. Why Jesus came, died, yama, toi tū mai, and rose again. Hallelujah. E tele la mafuanga o le fia mai o Yesu, tele mafuanga o le mari o Yesu, tele mafuanga o le toi soi fua manu malo mo Yesu. A o se fesile faa tupu manatu lau keu siano, tātou uma le a fia finei. Why Jesus came, died, and rose again. Ia, na e te alala mai manisi mafuanga. And more than 50 reasons o lo ka ua kuspaia. E over mane limas furu mafuanga o lo ta ua tuspaia. Na laio na fio mai Yesu, na laio na maliu, ma toi soi fua manu malo mai. Ai, e eise me se tasi o lo te fia faa so tu ai. O te sei e sei na mai mafuanga e tele o lo tonu tuspaia. O le mele ta ua fa malo longa. O le isi le mafuanga onga o le afio mai o Yesu, ma maliu, ma toi soi fua manu malo mai. Mo lo fa malo longa, ma lo fa malo longa. Ia malo lo e tangata mai. Si mai limo tatou. Talo mai fa apea. Hallelujah. Fai fa tasi o malo lo. I fa lava o Yesu. E tautala Isaia i le lima, fai upo limo i sai limo tolu. Ai e toe fitu se lau mauna tupu tau sanga tupu melea. Tautala Isaia, fai mai Isaia o na fa lava. Ia me mua le fai mai a ua manua o ia ono tātou sori tūla fono. Ua momomo o ia ono tātou a mio leanga. O ngai Samoa a fai fam sinonga ai sala fuore stangata. E ore a inga rea su. O la fai mako su langa leo ki e mako me ai o mako nga sala e kawanga anu ale. Tawana waku al fam sinonga ia tangata le nga sala. Ale o sala mako ale e mo kere e fai se me o la mako su ala o ko. E fa pena wingo tangata fo le pe ai lo e mama ai te o tau sala fu. O Yesu le tau tala Isaia ele fai sanga su fa pe o kinga inga fu ia o tatou le ona le avenga. Ua Maria ia ilo no loto na tau avea. Ua Maria ia ilo fina ngalo lon tama na te tau avea. Fa mai a ua manua o ia ona o tatou sori tūla fono. Ua momomo o ia ona o tatou a mioleanga. O lea inga e file muai tatou sai ona lunga lea. O ona fa lava foi. Ua malolo ai i tatou. Hallelujah. Fa mole sempre mfaianga fa e mo pesinga ka fole le fa lava Yesu le se to mai lunga te o tatou mata tuai. Ole o fa lava. On avere mele e pe fole le pese mau masani fo o na fa lava o malolo i tatou o na fa lava o malolo i tatou o le an marsi anga le fa na u mai fa lava Yesu e malolo i tatou o na fa lava o malolo i tatou ia sei solo tusi matai va valu fa suono ma suma fito asi tam fai tu atusi nata foi tau te mata i fa lava Matai o valu fai pusuma leonu ma suma fitu fa fonga le mai tangata mai. Fai foi na te langona i lo loto na te mai e te le o mai ta otalo e mai suka. Na mai fa adwa i to te lo tangata. Suka toto mawulunga ngungu kamanga pe os fa fuaka vole e alonwa ai se ka ku fa ngolongo pe i ka unga makwa i delete le mai ngai no. Hallelujah. Praise the Lord. Fa mai fa su ono masufitu. O ile afiafi. Ona lato au mai ele ia te ia o tangata e to tele o uru tino ina e te moni. Ona turia ile o nganga ile upulava. Fa manolo ina fo ia o ila to uma na mama. E ina i ngase fa pena na mai ele aso nafi. Hallelujah. Ia o mai te moni. Makaukia o me mele ke mon. Hallelujah. O longa makaukia o ngo le mafau ai le makaukia foi fa pe o foi se menga ke fai.
O le matau tia o le atua tau te ofo mena ia whaia. Al makau kia o ke mongi o le mawhauwhau kangaka. Pera e ina i ngase na mena whaafetai ai le atua. Whaafetai le atua. E li singa na umai e. Ko e tufa tuale upo le atua. Alai, awak. Sa lai hoi a fo le. Ia kiru whapelong to olua. Ia kangamelong ko lua kau milimili fo le patua. Ia alai pe ole e challenger ke mongi le upo le atua le wak. Alai we follow milo mil mai fo le lai wak ko le upo. Pe fa mai loa. Ia siria mako yo. Ai ole fai kongo fiki or ki apolo. Hallelujah. E foi stemi fa pena. E uma tu fa malolonga alu tangata longa fale alu wako ko rifo ke apolo ko e pingi ko e fa oso fa malosi a vore pe o kingai. O mai lore ainga aveloso e fai pere. E ko i elang pere. Ia ki kingai lor ke mongi inga. Fa pena. Fa mai la. O one fiafi. Ona ole o tangata ave i tangata mamaia. Tangata ua ulu tino ina e te moni. Ona tulia lea o nganga i le upu lava. Ufa malolo ina foi e ia o i lato uma na mamai. Saulo fai psufitu. Tau nuu ai lea o le upu ale perfecta o Isaia. Ua faa pea mai. O ia lava Yesu lea. Na ave ina o tatou vai. Mana tau ave o tatou mai. Nana ave ina o tatou vai. Mana tau ave o tatou mai. Hallelujah. Ia. Ole whapeo tānia whai mai na ia ave esea o tatou mai. Na ia ave esea o tatou angasala. Vai whatau le angasala. Ole mai whatau tatou tino whai mai. He carried away all of our diseases. He took our sins. And carried away our diseases. Longa winga. Na ia ave ina tatou angasala. Mana ia ave esea, na ia tau ave ino lona winga wato tangata mai so wamo. Ia amolo na ia tangata lea. Ai sa vali ia tangata ulesa na avenga avea. Whapena uman me Yesu lang sau fai. Sau Yesu wamo tatou avenga. Sau Yesu ave o tatou mai. Amene ke usano. So se kai mea la atae kai o tatou ainga ima. Mai se nei vai tau le telo le flu, ma le telo le tale, ma so se koe ngā wha mai. Fiva ponga hivi. Fiva taifoi. Fiva makea. O a koe ngai ngō mai o mai ngai vai kaimi. O le ea saa o le. O le lau salako o le. Ke leo mau ngō mai. Te leo whawhetai ar te leo mai o mai. Wakai loa koe. Sori. Kau kia fo i ngō. Ia koe ngā mai. O le ea i lunga mare ea saa. O le waua le lei mare waua saa ua. O sori. O isi kai me kau me kaka mai ala ka kau aka fo lele e se ia ko inga ingo so fo la ka fa long. A ole me silio na taua. Tau te tulia mele fai mai. Ona tau nu ele ole upu o fa pe mai perfecto i se tau nu le upu. E ave ia tatou vai. Ma ave ia o tatou mai. O lona winga ya tengia mai i. Ele se mea tala fea ngai le felua i tangata felua i mai. Lona winga felua i mai tangata. E tau mai ai. Ua ia ave a ia ona mai. A ore mene tauna ave a ua mai. E ave Yesu kako mai. Say amen. Hallelujah. Wa iska kalai poronga i mai o lona tino. A ore ta ua le upo le tua. A si sira matai o e valu. Ia. I le fai upu ala a matanga le fai upu. Fai maila matanga o le mata upuna e vanu. Ua maliu ifo ia i le maunga o na muli mai ai lea ia te ia o le moto o tangata e tote. Fauta foi wa saule le pela ua ifo mai ia te ua whapea mai. Le li ia a e fina ngalo iai. E te mawhai lava o na whaamama mai ia te a. O na apa atu lea Yesu o na au apa i atu ia te ia o whapea atu. O te loto iai i na mama ia oi. A whafonga mai resi lea mau maa losi lava langolango. I mea neo wha manolonga. Ina ia awane i tau avea tangata. O ifo is tangata o whafonga mai pe maa ua mele i lunga o penga te whailangi. Whapea o mai o le fina ngalo lea tua mole tangata. Ia o o lea i atu mai le upua lea tua. Hallelujah. Ona sauna le pela le whai a Yesu. Yesu a e fina ngalo iai o te mama. A e fina ngalo iai.
ia whaamamara ule pela. Sta mai tale a Yesu na whai ai, whamai Yesu o te loto i ai. Mai le pela, if you are willing, a whamai Yesu, I am will. I will. I will, longa winga o lo loto, e ke mama, o lo loto, ia e manosi. Amen. Le fai mai tala tu spai fai mai le tala pe fai tau fa pertania fai mai le luia le pena if you are willing. If you are willing. A fai mai Yesu I will. Longa winga o le tali Yesu ia o lo loto te mana o te alo le pena. O lo loto te mana o te alo cancer. O lo loto te mana o te alo stroke. O lo loto te mana o malo lo Larma. O vai. Pea fa pea ngai kanga ngai mai vai. O lo loto te manao e mano lolo ma fo fau kere kanga mai ma fo fau. Hallelujah. Ai sila mai lai le ata le lunga I na o se tala fo le no sinata tau fa tustusa tu ai e siri aku fa vala vol me moi lo le ata le. Ai ala na tu watu fole ina me ta ul fa lava o le menga fa longo ko inga pe ai ka ko ki o la kule fa lava lo pa uri longa winga fa paka lo winga e lo le le menga ngo fole le kwangiu e le fa ya kwangiu la fa inga paka fole le kingo me la nga ka fa lava o le sasalale e le se pata fole tino ai ua o tono ona ivi me ta ul fa lava. Amen. Wo yo na ivi wa toto ano mai te mina sasai. Ile so enga fole lau so ile ta fo le toto mata ile ato le passion. Nela ile ta le e tele lavono siu. Ia o mena e se furuma le lua pe vai mo le fu e la unga fole. E tele la ona e se furuma le lua la fa yo mena. Ai le metas e ta itolu me mama ai ile metas. Na winga se furuma le lua fa tele ile tolu me mama ai le na. Se e fila fa. Ia longa winga e faisina tele a e fika la itala tuspa ia a fa pes furuma le lua na fa yo o mena pese fu e volele. Ai ta itolu me mama ai e tu usi ole sasa. Ia ai tolu furu ivata. A torsu ivata ona e ngofole ma tu iai tasi le ta e le se furu lua me tupu mai onga e ka ikoru me e kofuru me ma ai lea ma le manua ma le falavalava ai a torsu ivalata e le leile ata lea o leilo hatulo na tino a o le ata le ma santato mata ai i le ata leo le passion e leilo lo na tino makua I ma vai ale tino le li le sasa. O fa'alava la o mena tau le ta. A tasira le ta se I mai fita roma la na sasa. O ova mar se furu fa'alava. Pe mo foi ma le lusa furu. A todos furu iva lata. Ona kako fikanga lo le ko inga kingo yer kingo le. Ai fai mai. O na fa'alava ia. O malolo oi tatou. Ele masarosalo na tangata whātotua ele tana leo mo mori mau il tuspa ia. O na whaalava. Ua malolo oi tatou. Ai tala noa isa ia ele tala lea. Ai toi fitu se lau mo na tupu tausanga. Tu lai mai le mele ele tino Yesu. Lona winga. Na tau nuu lava le whaalava Yesu le sasaino ia. A o na whaalava na. O ele tangata whātotua iai. E malolo. Malolo ai whatungao. E tangata mai whatungao. Malolo ai mai whatu. Hallelujah. E istasi tangata sa whaieringa ruenga ia matatu talo ai. Mo mai le good news wa foi ua le aise hava ilo na fatu. O le atua na whaia tōtonga o tangata. E ma whaia le atua to e whaile si fatu fau e le vai o tanto mata. Ai a ta oto tanto whale mai e se furu lima kula o kau whai.
kele kula ka oko ai a nga ka oko pe ko lungi doctors ya ma nurses pe ko lima e si o mai le ale ka fai ko fiki ya mo ko ia furu le ya ko le sin mo aulo ya ko fai ka oko ya o mange koso kulo wa ya sa ma fo mai fa mai ma lo ta pua I ma lo sa ya ma sa pe fo ko ake ka ka ya o ka mo mai ale Usai umanga koso mai mai a te mai lo ma malama au fa tala noina au le avie se vai ia tu o pe fa pena se si a ta oto le tu tangata e sa valinga ia malonga fa ku fo a menga e se le mali o ngai tua amen o e fo tangata mai fa tunga o ma wange ia fa ku nga o le fa ku nga fo hallelujah Aya ave tatu fatunga o tau fo ma ele o wingo lo tala a me o fa le nga le poto ale wingo le tau fatu sa tu saina o le faingo tau tonga ia luo ta oto le tu mar ta oto tangata ata oto tangata ili se o fa fa o fa kasa sa ta oto no fatunga o ia na ave la fa fota oto ai fa mai se fulu tau sanga vai tau tonga le fa fa la faingo lo ka ko fa mai se o fa fa o le na o mata tu TV ai o mai fa fo fatunga o ngā mai lo le I whawha ua isi lua fo lele. Ua vai lua whatunga. O na tatala le whatunga. E le se mea la maa lini e fua. Ua tatala le whatunga. Ia ai au mai whawha mo meo maa fo ia. Mo meo le totole ua toa ua liu peise ili. Le e wha ingoa ia o maa. O na fufulu mai lo lea. Nga uma lola ia lea. Pasi mai ma le pepa. O le pepa lana. O lo o mai e saingi ma le fesiri whapea. E te manao e suilo whatunga. O pe te manao e ke ruru whakunga. Kua ka le fia o ai lea mea o ke ruru whakunga. O le tala moni la leo te whai atu ai sia o whai whiau lea. Ia o na whai mai lolo na tala. Fai sini lo fo mai Amerika fai lan tau tonga. O le ale se nga o le sui mar keru. E fai mai le fa matala lo fai mai lo yo fai fa o te mana o la keru o fa ke le ma sui. Se e fa makala mai o ngofo ma fika fo sole. E se la mo ka o kia o le atua. Ngale fa lo mai lo nga a o le tangata ma lo no fa ku nga o e ngo ala va ma se vai lu fa pe a fe sini mai san ke manga ke lu pe su. O na mai lo leo le paste o vani au tafo mantua le o va ai uma tatou mo me le metua o lo ai tau tilo fatunga ai silu na mai lo leo o le paste na fa mai la mai lo to fa pasi au kaf ai ko e po ele si piko fa kunga fa malo ko e ku ko kom fa mai la ele e se furu tau sanga va e tau tonga le fa tom fa inta oto le fatunga a to ta oto la le fatunga o le tau to fa pe au le a leisa lo Fika mai lana matau tia tele o le atua, ma whaalava lava o Yesu e le kinga inga i sese, e le whaiswiwhiringa peke rupesu. Ai o aile tangata e whatotua, whai mai tala Yesu, o te loto iai. So le whina ngalo o le atua, e loto le atua tau te malo lo. So tangata mai o ato inga mai. Tua whina ia moni le, mana o mia mai whamalo longa mai motu sae, hallelujah, cancel manava, Fato ilalo umma Yesu. Amen. Hallelujah. Se o tatou mata lava se sila ile Roma e valu. Ona ole fofoanga le atua. Ole regional plan le atua. Ele I planning le atua ni mai. Ai se o tatou vava ile Roma e valu o fai polusi fulu. Olo o Whapea mai ia le Roma e vanu lusifuru. A wā ua whaato I laloina mea umana whaia I le uwale. E le o lona loto lea. A e peitai. Ona o ia nana whaato I laloina ai. O le maulea. A e whai taula whai uposu iwa nai lunga. Whai mei wa o ono mea umama. Mea uma o le creation por fofanga le atua. E le o le regional plan le atua. Ia tanto whapea. O mai ma wha mai e o le oti, ele o se mea sai ai le regional plan le atua. Ele o se mea sai ai le porkalame le atua. Amen.
Ele o se porkalame le atua ia iai mani mai, ia iai maseoti, i to tonu lan fuafuanga. Ai ina ua ofi mai le lalolangi i to tonu, i ofi mai le angasala i le lalolangi. O inala na mafua i lo le melea. Ele i loto iai le atua fai mai. Awa o fato i lalo ina mea uma lava, mea uma na faya i le uvale, ele olo na loto lea. Ele olo na loto lea, ai petai, ona o ia, na na fato i lalo wina hai. Amen. Fai mai le whapeotani, ia leo te whai wina mai le New Living Translation. Against its will, all creation was subjected to God's curse, but with equal hope. Ole, orisi whaneni unga ole maulea. E ata mai ai. E le i whina ngalo le atua e whapearu tātou lalolangi. Ai uala ona tuu e le atua whapea. O le tania le atua i le angasana tangata. Le ala tuu wai umai e tangata i le atua o le atua mai ai mai o le atua mai ai le stroke o le atua mai ai le cancer o le atua mai ai le oti. Peo tala sto ina yopu na fo ina mai ai Yehova. Toi ave se ina fo ai Yehova. Ele ai. Ele i toi ave se ina Yehova. Ai o ile fama sinonga le atua. O le tani le atua i le angasana le tangata. Mela len fai mai ua whaato i lalo ina me uma e ia lava. Ai le olona lotona, e le willing le atua fai whapena. Ai ona o le tania le atua i le angasala a le tangata. So lau tusi le kenese mta upo tau. So ele kua ia ila e tātou o se regional plan le atua mai. Nei lava tātou silisila to iai, kenese tolu. Ia ole fi fai tauina le la fai tauina atu a sila toia la fai tauina atu fai pesufa fai mai ona fetalai atu le o Yehova le atu le ngata e sini lo malai e manu vai fa no uma ma manu vai fa uma lava o le vao ina ua e fai le na mea e te so solo lo manava o le fuefu e te ai yaso uma o lo wola. Se si mai lo a o pe fa pete mal malama le na tulo melo le ngata. Pe fa mata te sile se ngata ai se fuefu. Ele ai se ngata se fuefu a. Tu lo lava tatu tala no pe mele fa mai o le fuefu te ai. Hallelujah. A tatu ma malama le tatu fa pe. Ai o le fuefu fo le fuefu tatu i kuar ka ngafi e ai ele ngata. Ele ai fuefu se ngata. O le ngata ai tangata. O tātou wef. So ai le ngata tātou. Kusa ele olona fina ngalo lea. Ele olanga original plan lea. Ai ua fai o le tania lea tua i le angasala tangata. Mai e te ai le wefu. Saulona le il fai pa su fitu anga su fai mai. Umalonga fai le tala le ngata. Fai lo martana le tangata. Ua ia fetalai to fo ia atam. Ua e usi ustai ile upu ala wava. Ma ua e ai ile la au na o fai atua ia te oe. Faa pe atu e aua e te ai o le mea lea. Ua ma laia ai le lau ele ona o oe. Oe atam. Ua ma laia le lau ele means the whole world. Ua iai le curse le lungo le lau ele pole lau langi atua. Ona o lea. Tangata lea. Awai lenga pronouncing ar mele. O lea tua. Fai mai o le mele ua ma laia le lau ele ona oe. So o le tania lea tua i le angasana tangata. A ele iai sanga original plan. Ele nate le i faya. Ele i tisai ninga ele tua le lau langi inga ia safa. Ele i tisai ninga ele tua le tato lau langi ia whapea. Ai ola na tali le ustai ma le angasala tangata. Whamai leo le atua ia atamu. Ua maa laia le lau ele. Ai fika lai la matanga o tala le atua vai mai. E te pule i le lau ele ato. Ai o mai i ua maa laia le lau ele ona o. Oi. Ai la kusavai e fasio kangaka. Ai la kuipango e fasio kangaka. Ai ngofo e polo e fasio kangaka. A kaku so le sisi mea e ka kia kuai kumu e fasio kanga e so a kone la langi atoa o le angasala o le akanga le curse
Hallelujah. Fa mai le fa pule lus fulo lo mai valu. Awa o fato ilalo ina mea uma na faya ile I uvale. Ele ngai a vai I tu singa ma fa monga apostolo. Ngai preke ka fa punga nga. Ele olona loto lea. Ai petai ona o ia nana whaato I lalo ina ai. E leo lona loto lea. Ai o ia whaato I lalo ina. Ona o le lana tali I le angasala ale tangata. Hallelujah. So mele le whai mai tangata. O le mai o le mea mai le atua. O le oti o le mea mai le atua le ai. E leo le oti se mea mai le atua. E leo le original plan le atua e kako whioki. Mela le fai tau ai fai tau le Roma tau po lima fai mai le fai po suma lua o le nei fa pei ona o mai o le angasala I le lalolangi ona o le tangata e totasi o le oti foi ona o le angasala e le fa pei mai o le oti foi ona o le atua le ai o le oti foi ona o le angasala. Say amen. So o le oti na le o tato feo nei mai le oti o sor kua ula le wa o menga le ku poi o ti fa fose ia le lopos kua ula ia o fa kupe o le heart attack o so mai o le oti a mai so se awala o feoti mai tangata ku ia le vai o le so e fonga ia mai ngoki al fa ka vai men ku ia sa vale ko lu o le ku ia le ma ia le vai anga nga ia o le oti everywhere. Ai ele o le fina ngalo na o le atua ai o le ame ngalenga o mai o le angasala la o mai ama mai. Amen. Whanga ina le upu e leni le ta o le matayoti. O le upu e leni na o lona winga o le mai o le vai o le ita e sau mai o le winga na upunga e lenina lo fa winga ina il fai upulea. Hallelujah. Ai tango nei e sipela o le MATAI OTETI o le upu e lenina e fata tau le vai e fata tau I mai fata tau le frustration fata tau fe vai inga fata tau o mea uma ua I lalo le curse mea uma. So ta lalo langi is under a curse, you under arrest. So lalo langi la ua I lalo le fetu e istangata le malama fai mai fia poko le fetu va fea. Hallelujah. Al mea ngai o alesi aso fase alesi kama kikilong kama wa I lalo o fetu lalo langi ai leo le original plan nga le tua mama I tangata iwi nga fai feau e mama I foi feau koko mawalunga maleliu fakupe fakuoso manga vaoso manga vamai o ako inga mai esese ua sau onga ua enta le anga sala le lalo langi ai faafetai I le tua langa plan lana proclame. Hallelujah. Proclame o faingoa le tua le healing proclaim le wala inga ko mamai mamalo lo tatou o le fina ngalo moni le nao le atua o le recent le nga le nga sau o ia maliu mato so fu man malo mai inga ia fulfill on proclamele o le healing program. Amen. Failo tua oi te malo e nga ia o proclame pe pero proclame le fai ngisi ai lo wa mama fo la proclame fai mo ema fai exercise ma tau ma fai me ai paleni. Amen. Tai faso awange ai kausami supo kausami fala au proclame umanga mole so fu maloloinga e pesta proclame le tua healing program e malolo ma fo e malolo mata malolo vai malolo ngungu malolo cancer malolo so stangata maiulu toto mawalunga suka fiva ponga ivi fiva taifoi o isi mau fiva ngaksi fia malolo umai ai tu sa male tala le sau le loma e valu fai upelo se fulo lo no winga o lo fata tau le mele ile creation ale atua ua safa le creation ele o lono fila ngalo le ai ona natali ile le ustai malang sala tangata na umalonga curse le atua le ngata curse lo le atua tangata. Hallelujah. Ana ustai la tangata momo onga nga pronounce le atua le ufa pe
e te lua a ailoa, lua feoti. So ngā lua kulole le pronounce le kua, ala kulole tala le tua, ta atia i le whātoanga. E le mawhai o ngā kupu le melea, pe anga usikai pe le tangata. Ai ona ua le ustai lor tangata, o le anga salana na ia whao la le tala le na whai le tua. O le aso e te lua a ai, e te lua feoti ai loa. Ngā lua la atamu whatong, a ua ta oto le mele i tonu whatong. O le kaimia ngā salai, mola e loe lunga ma le melea. Sau loa i tu tonu ma le anga sala ma le oti i le laula. Amen. Le ala whai mai whai posu ma le fitu. Hallelujah. Ua ia whetala ia te fo ia atamu ua e usu staile upo la ua vama ua e aile la au na o whai atua ia te oe whape atu foi o whai atua ia te oe na whape atu e aua e te ai o le mea lea ua malai aile lau ele ona oe e te ai mea mane afu ai mea mane tingai aso uma o lo wola e te ai mane tingai aso uma o lo wola e to tupu mai ai o la au tui ma la au taratala kuia o kako vai vau fefe o i o a ngoso mama ko i ngā la au karakala ese o i leo mai le se au vai anga i loa leo mai le se au fai mafofo foi mai anga i loa e le atua e le anga maruanga e le faia hau mea umanga anga sau i o ngor kersula la mea ngana inga fai le kol maruanga le pefa pe i loa le anga le i or kersula sa ingila au karakala nga whaele atua le ai o la au taratala ma la au tui ua bako kupu uma onga le kersule ka kaukango kurkingo la au e makuikuia na meo makuikuia haleluya ile amatanga le ise me whapenga amatanga te taa whaatasi mamoe ma le luko le ulosa ma le mamoe nga paua ro tangata nga sala la langi vai a koloma le yonga ma mo me le yonga wow yummy aisa e ma fo mai le mena ia mai fo ma tangata ia fiva tinga le uru tinga tino haleluya fa fetai le maliu ma le toi soi fu ma mele tele tanto lo faftai mele tartar reo au le tua fa fetai le tua amen faftaile atua lo lelei ana le se nolo maliu malo to so fo man malo mai le mau fa malo tato fo yo mai singa mai le fia finei o le upulea e te malo lo ai amen hallelujah so ele faia la le atua tato la langi e fa pena ze faitau ina tu Lesi version le no fapertania mai le Roma e valu fai produce or easy translation fape mai. God has caused everything in the universe to lose its purpose. It did not choose to be like that. It was God who decided that it should be like that. Then it could hope for something better in a future time. So ele o fina ngalo le tuanga ia fape la lang. Ele fai fape ngai le tu a silsila le il mata puna le Roma tanga ila ile se so ele tu siwa mole Roma mata po evan Yelele ya alo lava le ko umi foi le la uma e fai pula na e lu se fulu al fai pula suma le iva fape awa o lo whaataritali mea uma na whaia ma le nau i le whaalia mai o ata lii o le atua amen kusa o mea uma nga whaia lai whaataritali uma i le aso e whaalia mai na ata lii o le atua e to e fo iai le plan na tapena i le atua le amatanga e le to iai se mai le plan la le langi e le to iai se mai Hallelujah. Le to yese oti. Ai ola e fava vau tangata. Me vola le o tartano mai le fion pa ia le tu pe vola tato va vai le mateu mata po valu. Hallelujah. Olo tarno mai le pela fi mano lo ya tato uma fa pena tato langona. A mai mo mo fos tangata fi mano lo. Hallelujah. Fa mai na falo lo le au Yesu Jesus reached out and touched him. Fa mai lankala I am willing.
God is willing to heal. His will for us to be healed. So lona finangalo mo tatou ia tatou malolo. O lan mafuanga mana o le tu tatou malolo mo ia. Ia malolo lo tino mo ia, ia malolo lo tino mo ia. Wa ka ko mai o ia fa finangalo ne tu. A mea ngala inga mai le tu fa malolo. Ele ina ia e tatou fefeo tatou malolo le nga mai ina ia mauan malolo mo tatou tino e fa o nga mo ia. Le fa mai tana tu spaia, fa mai tana polo e tu ina tatou tino le tua ole fai ma upenga. Ole a mioton. Fia fa nga le tu tatou tino fai mana upenga ole a mioton. Amen. Ya, le fia finela. Ai la stanga ta mai. O whaafonga mai, o istanga ta mai o mai mo mai. Hallelujah. Ma ngai ia ia ole. Ole a onga na whai mai tala tuspa ia. Ia tātou lor whina ngalo le tua e tātou malo lo. Hallelujah. Le fōn whai mai tala Isaia, o na whalawalama, ua malo lo i tātou. O na whalawalama, ua malo lo i tātou. Atala ele an tautu watulunga i. E malo lo o i whalawalama Yesu. O fostanga ta mai mano lo fa lava Yesu. Tu fo nei fa fi au to lumo fa fi au nga mai ya me ko me ngor ma ya ka woki. Ale o tu la ya tu matele o tala mai ona o ulo. Le mata utia o le tu malanga plan. Malanga porkalame o fa mano longa. Ai mai mo mai foi e tele te tonu fa manolonga pure oi ai onga e ano no ai mau ia tonu tu spai e puvai o fina ngalo le tu e tatou manolo. Hallelujah. Ina ia fa ngalo tino fa ngalo tatou tanga mo ia malona fina ngalo. Hallelujah. Nei vai tau pese mo fa mai au nge e feio au te popole au te fefe fa e o lima ma claim le upo le tu ai lungo lo wa fine lo wa tali. Amen. Saule se o tali ile leva ya sonte nei mo kwa ai kango le ulu fa mai la ua fine la titi fa mai o lai mu. Saule ua fine la titi fa mai tati o mu le ulu teve. Ai le lo kango ko mo kwa i ve vela fa mai teni titi o lai mu fa ko le ngai fiva. Ya o la akro mai mal pailo vai esa ave le falta ele tu lo lava sa ai lunga mo tau tala le swafo Yesu Kristo. Ya la umalos. So se mea ele taunu popole i tātou. Hallelujah. Ia tātou to toa ona ua iai le upo le atua e whaatoa ai tātou. Tātou si ngā mai fwoi na fia nei. Hallelujah. Mai Yesu o lona fina ngalo lea e loto iai ia malo lo tātou. Au e mai mō mai fwoi tātou i tangata mai o mai mō mai. Hallelujah. To fina ia moni mai pango. Hallelujah. Ia leo fai mai fwoi mai o kensalo manawa. La yele aso o tino hulu. Le o fai atu te oile upo le atua. Ia tōro loto. Amen. Awa te whalangolanga. Le wha peo whale ngā fo mai. Ai awa tau te whewhewe li po te fo mai. Whaftai fo mai la e whai mai sao latu li po te. Ai o le atua. Hallelujah. Malana upu. E sili atu lo sisi a upu. Tau te mano lo ai. Hallelujah. Ia whamanu ia le atua. Tātou ainga e masifoi o tātou wō mai mo mai. Ia a o wala au whapitoa nei mo sos tangata mai lava tātou foi mai mo mai lungo penga te whailangi a o e mai. Ia tō mai lo loto le a whiawhin nei. So soilu mo lau TV. Hallelujah. A le la whai tātou whamano longa. Whamano longa le lotu. Hallelujah. Whamore mole o tō umai ua nei a o onga. Hallelujah. Ia e loa o whamano longa ne atua. Tele o tangata whai mai pasta. Fia maua sau whamano longa mo taita. E le ai sau whamano longa. O le whamano longa a le atua. Hallelujah. Whamano longa a le atua. Ia anga leile atua ia te olo ngase ngase. Ia maua lo loto tele. Whatua tua i le atua. Ia whamone mole. Le tatu alana pe lalo. Au istanga ta mai lalo i for whane nei. Au istanga ta toto maua lunga. O le tatu ainga. Hallelujah. Ole afia fine e tawaina na le to e alu e lunga lo toto. Ai pa leni le lo toto. Stata suka. Ya, mai fotanga ta mai. Painas mai no mai. Tino so mai. Ya,
Malo fa tai wala tato team le la sa honi tato tatalo fa to mo fa manolonga